7, 57, 55. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا من النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, o da mama, o da nuwari. Ayru tiganden nan xawa alhalan cu kamma a bane koti. O da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. A na tiganden do kise ga bonne faren kamma di dunkonu. Aro sere o sere gara wara di batte ma alqiyama kota Allah gando kahiya. Ken danga la akhinu suratu Sadi noxondi. Bire ke ba Allah subhanahu wa ta'ala Allan kannano. Allan kannano, i yan xarangani noxu be aljanna, a ga ra ken kono da. Bire fonu benu gi maxa, a do yaxaru benu gi maxa, a ra ken kono da. A yille aya ke lagar nanti, inna hadha, ke be hay ke kundu, ke kuye be hay ke kundu, ke nema be hay ke kundu, kuyi tiremu be hay ke kundu, i ga daha ke do tumaye ke be noxondi ke kundu, la rizquna, o arjaxa ɲani, o kuye ɲani, ma lahu, anta dangane min nafad, gelli ɲeme. Anta ɲimena bada. Ken pallati, hadha, ke kundu, wa inna littaghin, anna ta wa ximparandangano dangani, wa inna littaghin, anna tu wa yadanton dangani, la sharra ma'ab, yanqarampo bononte, sagirampo bononte, la sharra ma'ab, taxurampo bononte. Taxurampo bononte ken ni maniya jahannam. A ga ni jahannama ya, yaslawnaha, i ga bine a noxondi. Jahannam, i do ken taxurani jahannama ya. Yaslawnaha, i ga bini a noxondi, allati fa bi'sa, a bono, almihad, taxura. Almihad, bambado. Wallah. Jahannaba ga ni taxura ŋa, fa bi'sa, ay a bono, a ŋariɲaŋo, almihad, ay ga ni taxura ŋa. Taxura bono, ken ga ɲa jahannaba ya. Bambado bono, ken ga ɲa jahannaba ya. I ga na ro a jahannaba noxondi, i do biye nga me, i do lukke nga me, i do xaru nga me, i do xile nga me. I na ti hadha, kebe hay ke, falyadhuquhu, i na tebu. Ay hadha al-adhab, ke yangan xata. I na temu. Hadha, ke yangan xata, falyadhuquhu, i na temu. Hamimun, jinte ɲani. Hamimun, ji warinte ɲani. Xa wac wac. O na ko, jahannaba lemmu ŋa, i ga na xaru, i ga na wuti daqqu ŋa, nanti daqqu ŋiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti o ni xumariniya. O ni xumariniya. Ay o na jiɲa kinniya. Ji kebe a teɲani, a teɲani. I ga na jinŋutu nanti wa taxuni raqqe ŋa, giya ke, ya xalla ko kusu tiye ɲaɲene a ga yerni, a su bakka ya ga yerni. Kenta sikki mina ji ke miniya. I ga na ji ke mini, i nuxu lemun na kuti. Ke ɲani Allah ti falyadhuquhu, i na temu. Hamimun, jinte ɲani, wa ghassaqa, a do ji mulli danginte. Hamimun, jinte ɲani, wa ghassaqa, a do jahannaba lemun ji salaqu. Jahannaba lemun ŋa na bi. Hate ŋa na bi, hate ke ga karene, a ga hentini. Jinu benu ga bakka, mortu benu ga bakka, fore ɲaxaminto benu ga bakka. I na ku ɲaragana, i ni gogoti, i ni kahuma me, i na ke ɲa kinne i ga yigana. Ke ɲi ni wa ghassaq. Ay, hamimun, jinte ɲani, wa ghassaq, a do ji mulli danginte. Ji ŋa na muro buru, a ɲaana yangan xata ɲa. Jahannaba yangan xatanu hillana wani tewoyen do muroye buru danginte. Hamimun, jinte ɲani, wa ghassaq, a do jahannaba lemmun ji salaqu. Ay, i mottundi horu. Wa akharu, fotana, yangan xatatana, min shaklihi, ay ke jinte do ke motto, amenga azwaji, nonenga ni, nonenga be gabe ɲini. Ayit nanti, jahannaba yangan xatan kempe jinte do, jimulli burdanginte, walla jinte do, jahannaba lemmu nji salaqu ɲa, la. I ji mutinto ɲa, la. Ati wa akharu. Xaran kite tana wani ŋana wa ukhara. Wa ukhar. Fotana, ay yangan xatatana min shaklihi, amenga, a xawancanga, azwaj, i none ganke gani, i none gabe gabe ɲeni. Kembirenga, jahannaba lemu pay ke bireyadi. Hamim, i mini fo, ghassaq, i yige fo. Hamim, jinte ɲani mini fonga, wa ghassaq, motten do fore ɲaxaminte, ɲaminte, kuɲani yigo fonunga. Wa akharu, fotana wanu ŋani, min shaklihi, amenga, a xawancanga, yangan xatanga do, bonoyen do, azwaj, kunnoni ganke gani. Ay, i nonen gabe ɲini. Kembere i gana i ken noxondi, i ga jahannaban kan noxondi. I do groupe nari, i do jaman nari, i nati hada, ke kundu fawjun, groupe wani, fawjun jamani, muqtahimun, i gani dombananga. Muqtahimun, i gani loananga. Muqtahimun, i gani du serindananga. Ma'akum, kahina xay. La marhaban. Yiruwenta, la marhaban. Taxuranta, la marhaban. Bismilaranta, bihim, tiya. Kubenu garini kundu. I gi sedini jahannaba. Kubenu ga jahannaba noxondi, i nati taxuranti maxa yere, i nati yurwayinti maxa yere. إنهم، Allah subhanahu wa ta'ala ti kun ŋa, صالو النار. Yinbe mbuyi fonu ɲa ni ya. Yinbe mbuyi fonu ɲa ni ya. Yinbe ni biniya. صالو النار. Yinbe mbuyi fonu ɲa ni ya. I na ti هذا فوج, ke hay jama tana ya, هذا فوج, ke hay groupe tana, مقتحم, lo a na ɲaagana yi, مقتحم, du sera na ɲaagana yi, مقتحم, dombe a na ɲaagana yi, معكم, kahina xay, لا مرحبا, bismillah ra nta, لا مرحبا, yurwe ra nta, لا مرحبا, taaxu ra nta, بهم, i ya, ti ya, ayi, o nti bismillah, bismillah nta xana. إنهم, i kun ŋa, صالو النار, i ni yinbe mbuyi fonu ɲa, i ni yinbe lo a no ɲa. صالو النار, i ni yinbe lo a no ɲa. Ke digame kundu, Allah subhanahu wa ta'ala ga konno, a ya ni, soro benu duna noxo, i ga da wara do me batte Allan kuteyen kamma, i ga da wara do me batte filla kappen kamma, i ga da wara do me batte dinan bonondinde ɲa kamma. Kanankon do i hallanko. Kanankon ŋi xilli katta kafiraxu ɲa. Kanankon ŋi xilli katta balle ɲa. Ku benu xa ga da wara di batte. Ku benu ga da wara di batte. Ken na yi kanankon di sama jahannaba noxo, fallanko, battano ku benu ga harini, i ga na i ti wa serini kanankon na ti, place nta xa maxa yere. Bismillah ra nta xa maxa yere. قالوا, ay battano ku na ti, بل, xa da ke digame wara. أنتم, xa kun ŋa, xa kun ŋa, لا مرحبا, bismillah ra nta, taaxu ra nta, yirwe ra nta, بكم, ti xa kun ɲa yi. أنتم, xa kun ŋa, قدمتموه, xa nda ke kanda, لنا, o danŋa ni. Ay kafiraxu xa nda kando da. Ay kafiraxu xa nda kinoyi. قدمتموه, xa nda kini, لنا, o danŋa ni. قدمتموه, xa nda sugandi, لنا, o danŋa ni. Ke kafiraxu, xa ni. Xa ni. Walla an na ti قالوا, ay battano ku ti fallankon ti, بل, xa da xa do ke digame wara, أنتم, xa kun ŋa, لا مرحبا بكم, bismillah ra nta xa kun ɲa danŋa ni, bismillah nta ti xa kun ɲa yi, yirwa nta ti xa kun ɲa yi, أنتم, na toxo ti xa kun ŋa, قدمتموه, xa nda ke kini, ay ke yangan xata. Xa nda ke yangan xata kini, لنا, o danŋa ni. Xa nda ke yangan xata kanda, لنا, o danŋa ni. Xa nda ke yangan xata wara kane, لنا, o danŋa ni. فبئس القرار، فبئس, a bono, القرار, a ya ga ni sabati dingira, a ya ga ni tawura, a ya ga ni jahannam. I hay me jaabini kunna. An ga kebe batta, an ga walla do kebe yi, Allan kuteyen kamma, a ke ɲi me kaccun ŋa yi. Kaccun ŋa yi. Ya yi me jaabini, ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ko, garna ko, i gajaŋen payi ke ya. قالوا, ay battanon ti, battano ku ti, ay hallanko ku ti, ربنا, o kama, من, yemme kebe, قدم, a ga kandandi, لنا, o danŋa ni, هذا, ke yangan xata ya, هذا, ke kafiraxu ya, فزده, an na jidi, عذابا, yangan xata ŋa, ضعفا, a dambinte ga ni, a gabe ga ni, في النار, yinben noxo. I hay langana keta. I hay i langana, kubenu ay kanan koko. Xirisu kubenu gi ɲi xilli katta Allan kuteyen ŋa. I hay ya langana. قالوا, i ti, ربنا, o kama, من, yemme kebe, من, sere kebe, قدم, a ga kinindi, لنا, o danŋa ni, هذا, ke yangan xata, هذا, ke kafiraxu, فزده, an na jidi, عذابا, yangan xata ŋa, ضعفا, a dun pillo, kebe an ga ra kiɲo kuyi, an na ken dun pillon caxa kamma, في النار, yinben noxo. Gira ke duwanŋe ɲa, ken biren ŋa, i be dun konun su ga ra me ɲi, i toxi karon payini, parce que i na tunu, i na me walla. I na me tunu jahannaba noxon di ya. Xo arjanna lemun xa ga me tunu arjanna noxon di moxon be. I ga me zurana arjanna noxon di moxon be. Jahannaba lemun xa na me tunu i na me walla. I ga ri karon pay, i di tattun pay, i di halle hay, i di kane hay. I ga ɲi seroyu benu simmana duna noxo, nanti kun coro. Kunni sankonto ɲa, xo Bilal moxo, xo Ammar bun Yasir moxo, xo Suhaib Rumi moxo, xo Salman al Farisi moxo, kun lampunto benu ga ɲi do faren batte, i ga ɲi kun loxo, i ga ɲi roxono, i ga ɲi neqiya, i ga tini sankonto ɲa, i mi wari jahannaba noxo. Wa qalu, i ti xadi, ma lana, man no da, la nara, o ga nta warini, rijalan, yuguya, soroya, kunna, o ga ɲi, na'udduhum, o ga ɲi kontini, na'udduhum, o ga ɲi yirigana, na'udduhum, o ga ɲi jatene, min al ashrar, gelli soro burundi. Man no ga nta kun ŋalla sasa? Man no yaxi ga ntiya? O ga ti ku benu dangani sere buru ɲani. O ga ɲi yirigana kahine, o ti sumpu kutano ɲani. O ti debe karano ɲani. O ti yaxu bagundano ɲani. O ti yana kundu, yana kundu, i ma ɲa. Man no yaxi ga ntiya jahannaba noxo? Man ni ga mari yere? Wa qalu, Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ti, ma lana, man no dangani, la nara rijalan, o ga nta yugu walla, kunna na'udduhum, o ga ɲi kun kontini, kunna na'udduhum, o ga ɲi jatene, kunna na'udduhum, o ga ɲi yirigana, min al ashrar, gelli sere burunŋa, gelli bonontonŋa. Ma attakhaznahum, o da kulla ga ba, duna noxo, sikhriyan, torinto ɲa i ba, o di raga soyi fo ɲa i ba, modi o torintaxu ti ya ba, am, walla xa, zaghat, a mile, anhum, bakki maxa, al absar, yaxo ɲa, yaxa ŋalle, ma o yaxo ko a mile bakki ya ba. Ha, mo mi wariya ba. I ti attakhaznahum. O da kun tigitiya ba. O di raga ba sikhriyan, soyi fo. Tolinto. Am, walla am, a wara, a fe, zaghat, a mile, anhum, bakki maxa, al absar, ŋallu ɲa mile bakki maxa. O mi wariya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, inna dhalik, kebe hay ke kun o ga gira konnanda. Ay mbe dun konu. Ay xirisu benu ga ɲi, kananko benu ga ɲi, soron xilli katta lankutenŋa. I ga dina kurumbanu ɲaxaratini, i ga soron xilli kattay. Soro ku benu hari to ana buru ku benu ga sikki, i ga soron xilli katta bid'a ɲa, i ga soron xilli katta lankute ɲa. I ga soron xilli katta na dina kurumba ɲaraga na fasa. Nantu woni wara. Soronŋa walla di batte. Ha? Laxara kotanŋa. Fofo ga ni kafirun ɲa yi, ku benu ga ɲi xilli katta kafiraxu ke. I ga na me ɲi jahannaba noxo, i na me kutana kunduwa, i na i butu me kunduwa, i na me roxono kunduwa. Allah subhanahu wa ta'ala ti do ke digan ncagalle maxo, i do ke digan mansage, i ga me jabini. Allah ti inna dhalika, kebe hay ke, la haqqun, wallahi tonŋu ɲa ni, takhasumu ahli nnar, i mbe dun konu gajaŋe. I mbe dun konu gajaŋe ɲa hay ke. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ti qul, Muhammadu ti dangani, ti kafirun dangani, qul ti ballanun dangani, qul ti makkankon dangani, innama ana, innama nke, munzirun, nke ni gongondana ɲa. Munzirun, nke ni kanundindana ɲa. Nke ni gongondana bana kotiya. Munzirun, nke ni xifari ɲa. Qul, Muhammadu ti dangani, innama ana, innama nke kundu, munzirun, nke ni gongondana ɲa. Munzirun, nke ni kanundindana ɲa. Munzir nin kene xifare ɲa. وما من إله, bati ho su nta tonŋu, إلا الله, ma ga nta Alla baane kot, الواحد, a baane kot, القهار, a yi ni nindaranŋa. Allah subhanahu wa ta'ala a baane kotti a nindini. Taga horanta Allah subhanahu wa ta'ala. Taga horanta nini. Allah subhanahu wa ta'ala baane kotti a nindananŋa. Mahamada koni dangani, وما من إله, nanti bati ho su nta no ŋani. Bati ho su nta no ŋani tonŋu a batiyen ga n xawa, إلا الله, ma ga nta Allah, الواحد, tunka baane, الواحد, bati ho baane, القهار, a ya ga ni nequndana, القهار, a ya ga ni sembentenŋa. A ya ni رب السماوات, kanpatu ɲeri kamanŋa, والأرض, a do ɲanpatu ɲeri kama, وما بينهما, a do hibe ga kundo me naxa, العزيز, tunka nindana, العزيز, tunka kallanke, الغفار, tunka yanpana. Allah subhanahu wa ta'ala yanpana. Allah faren da ke ɲa ko hadise noxo, hadis al-qudusi. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء، لو بلغت ذنوبك عنان السماء، ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. Allah, hadamarenme, an ga na junubun gaben dabari, an da junubun ku gaben dabari, an di gaben dabari, jurumi jurumi, ɲa cuncu cuncunŋa, i sege sege ma kammu, an junubun baane kotti. An li kattiya, an ti Allah, ya Rab, yanpi maxa. Allah, n junubunu xafari, a ti na su xafari niya i hajunta di. An ti torno. Allah ga ndo junubunu xafari. A ya ni Al-Ghaffar, a ya ni yanpana. رب السماوات, kanpatu ɲeri kama, والأرض, a do ɲanpatu ɲeri kama, وما, a do fofo, بينهما, kinga kundo me naxa, kammun do ɲen naxa. العزيز, a ya ga ni tunka nindananŋa. العزيز, a ya ga ni tunka kallanŋunte. الغفار, a ya ga ni yanpananŋa. الغفار, a ya ga ni xafarananŋa. قل, Muhammadu ti dangani, هو, ay ke Qur'ana. Ke Qur'an. هو, ay laxara kota. هو, ay tawhid. نبأ, xibar yani, عظيم, a xoore gan. Xibar xoore ɲan. Qur'ana ni xibar xoore ɲa. Xifarannaxun ni xibar xoore ɲa. Alqiyama kota ni xibar xoore ɲa. Mahamada koni dangani ti xibar xoore ɲa ni sanga fofeti. قل, Mahamadu ti dangani, هو, a kenŋa ay Qur'ana ke, نبأ, xibare ɲa ni, عظيم, kebe a xoore ŋa ni, أنتم, xa kunŋa, عنه, bakka ken xibar xoore maxa, معرضون, xa ni ballano ɲa. معرضون, xa ni halla koyano ɲa, xa da xa halle koyay. A xibare ke ni xibare xoore ɲa, Qur'ana ni hi xoore ɲa. Qur'an, mali Qur'ana ŋa. Sere su ma Qur'ana ntanga an ga ni mis. An ga ni mis su ma golitaya. Qur'ana ntanga ye menta. An ga ra Qur'ana ntanga, tuwaxun cu fo laqinŋu ini kattanga na ti li, lo, lo. An ga na Qur'ana ntanga. Tuwaxun su fo laqinŋu ini kattanga. An ga na Qur'ana ntanga. Dunanŋu ini kattanga. An ga na Qur'ana ntanga. Komon sondomon su ini kattanga. Ken birenŋa, xa maxa hawje, xa da xa Qur'ana ntanga. Xa maxa xorti, xa da xa Qur'ana ntanga. Sine dantanto a nta xa na mungu do ke tampiye do ke bitte do ke fofo su yi. An xa nta kitana man nan tampiye, man nan bittiya. Xalisi an ta kitana, a man nan tampiye, man nan bittiya. Tawun xa ken moxo, an ta kitana man nan tampi, man nan bittiya, man nan dulliya. Xa wucce lemane an, haqqatinni an. Ken paxati ŋa na danki, an na ra tonon kita. O na ra tonon kita. Ken Allah subhanahu wa ta'ala ti qul, Muhammadu ti dangani huwa ay Qur'ana ke naba'un, naba'un, xibare ɲani, azim, kebe a xore ɲani. Naba'un hiyani, azim, kebe a xore ɲani. Antum, xa kunga anhu baka ken Qur'ana maxa mu'ridun, xa da xa halle koye. Xa bara tonŋundini tay, xa bara gollini tay, xa bara xarana. Ken biren ŋa, fare sallallahu alaihi wasallam, Allah ti fare dangani, a koni dangani, ma kana, a ma ɲa liya nke dangani min ilmin gelli tuwaxu, bil mala'il a'la, ti jama kammudunko ŋa, jama kammuraganko ŋa, ay gani malikanu. Ha, jama kamuraganko, jama kamudunko, ay gani malikanu ŋa, xibaren tuwaxu sintinke maxa tiya, id bira kebe yakhtasimun, i ga ɲi me soxini. I ga ɲi me soxini, Allah subhanahu wa ta'ala ken coxi, Allah i me harin ken koyre. Bire ke be Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ɲa munda i na Nabilla Adam taga. I na hadamarenmun liti ɲe ke kamma. Ken na hadamarenmen ta ɲen kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ga mulla i na hadamarenmen liti ɲen kamma, a da malaikanun xirari taxun. A ti malaikanu dangani lahi harunu ɲen kamma halla soxana, i ga me halla, i ga rini me batte battendi, a ya gani hadamarenme. Malaikanun ti maxa dabari. Malaikanun ti Allah maxa dabari. Hadamarenmu ŋa na ri, i harini bonondi ɲe ke kamma, i harini me horu ɲa jox, i harini me kariya. Ken biren ŋa maxa dabari. Allah subhanahu wa ta'ala ti, awa n ke ya na fonto xa kun ŋa nta tu. Na Allah hinna dabari. Ken na ɲi Iblis, a wi naxa malaikanun naxa. Ken biren ŋa Allah komo xore ɲani Iblis. Ken biren ŋa tuwana ɲani Iblis. A ga malaika a fin xore ndaga ma xusa kahi malaikanu ɲa. A xusa malaikanu ɲa kammu ke noxo. A xisa daga kammundi moxon be nta ken kono. Xa a kahi a komo siraxun do, a lambatten do, a tuwaxun do, Allah subhanahu wa ta'ala da kahu malaikanu ŋa. A ɲi ɲe ke ya de a sege nan kahi malaikanu ŋa. A ɲi do malaikanu batte. A ɲi do malaikanu batte. Allah subhanahu wa ta'ala biran be a ga ra Nabilla Adamu taga dore. A ti Jibiru ndaga dore li ti ɲen noxo. Jibiru yanqa ɲen noxo na da dore ŋutu dingira su a da ri. Allah subhanahu wa ta'ala dore ke a da xoti. A da xoti. A da ɲa mutinda ŋa. Mutinda. Ay dore an ga na xoti, an ga na munda mali, an tagi siri. An na xoti, an na wara hana. An ga na xoti, an ga na wara. A ga na ɲa xo i ga mutini, an na illa say jinca, an na xoti, ken ga an ga na taga. A maliniya. A da Nabilla Adama a da taga, hadamarenma ke. A da yinkolla lay, a da noxonu lay, a da yaxe lay, a da laqqe lay, a da nene lay, a da kittu lay, a da tanu lay. A gilloye ŋa tandume sogoɲe. A gilloye tandume sogoɲe. Ke tandume sogoɲe an puŋa na wutu kemis yere kundu kata ke taga an puŋa. A gilloye mbane. Na wutu ke kunke kata ke kunke naxa hayra ŋa metranu karagi. Metranu karagi. Metranu karagi, a raga na wutu ke tagaye kundu kata yere naxana ke. Metranu karagi. Ken pa gilloye, a xoroye ɲa kundu. Metranu karagi. Gilloye kamunŋa. Tandume sogoɲe. Ken kata ma 30 metra. Gilloye kamu. A da Adamu taga, a ga ken ŋa la halare kamu ke noxon ni, ken na yonki mara da sira ma ke ani tanu ŋa yi, noxo ŋa yi. Adamu wa saxa ke moxo di. Malaikanu na ri na hayi. Iblisa na ri na hayi. A ti malaikanu dangani ke kundu. Fi wa ke dangani. Xa gilla Allah ga na ke wuto kamma su mballa. Allah ga na ke wuto kamma su mballa. A na kun Nabilla Adamu saxu ken dori ganka xudu, dori maxa ke. A tagante ke ga saxa. Man kawa xa koc ke ina Allah subhanahu wa ta'ala. Adama tagande. Qur'ana noxondi, a na ti, "إنا خلقناكم من تراب." A ti xadi من طين. A ti xadi من حمإ مسنون. A ti xadi من صلصال كالفخار. Ke su Adama tagande. Ke su xani dore ke kitira segeɲa. Dore an ga na wutu katta n bicci ga jille na i na ti dore, i na ti turab. An ga ra jille na xoti, a ɲa dore xaye, i na ti tin. Boto xa hede. I na ti tin. Biran be an ga ra wara, na saxundi, na toxo saxa, a xaye ke, a xotinte ke an da toxo saxa dalla, ma ga ɲa i ga mutini, i na ti awa hama masnun, ay dori binne timinte, i na ti Soninko na ti ke na mutunda. Kuni ga daga Tuba i watu siri. I ga doren xoti na tagayun sapita. Ken biren ŋa a ga na kawa, a ga na kawa, i na ta dangani salsal. Parce que ken biren Adam ga kawa kita, a siginte, a noxo, hadamarenma ke, an ga na konko kun, manxanŋe ɲa n bakka. Konko, xo jigine moxo. Parce que noxo ŋa yi, noxo ke wa yi. An ga na konko, manxanŋe ɲa n bakka, xo an ga na jigine laga, an ga na konko. Ken biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah haydo ken ɲa yi faren ŋa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a katu ken konno kan moxo na ken kiɲandi imantonu ŋa, na ken kiɲandi kafirunu ŋa, a ga na yi wahyun palle. Wahyun palle, a la wa ken ɲaana kan moxo. A ma ɲi no, a ma ɲi kamundi, a ma ɲi ga tage me ken biren ŋa. A ga na yi wahyun palle. Faren katta ken konno kan moxo. Ken ɲa ni faren ŋa ti, ما كان لي, a ma ɲi n ke dangani, من علم, gelli tuwaxu, بالملأ الأعلى, ti jama kamuraganko ŋa, jama kamudunko ŋa, ya ga ni malekanu ŋa, إذ, bire ke be, يختصمون, i ga ɲi me soxini. Adama xibaaren ti. إن يوحى إلي. إن يوحى إلي, fofo ma xi katin ke, إلا, ma ga nta, أنما, n ke da, أنا نذير, n ke ni gongondaana ɲa, مبين, a bangante ŋa. Fo tana ma xi katin ŋa, a ga ti ni xi fare ɲa. Fofo ma xi katin ŋa. إن يوحى إلي, fofo ma xi katin ŋa, إلا, ma ga nta, أنما, n ke da na, أنا نذير, n ke ni gongondaana ɲa, n ke ni xi fare ɲa, مبين, a bangante ga ni. Ay, na ke kita do xi faran na goɲa. Ken biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala hay gari Nabillahi Adamu taganden. A ti, إذ, bire ke be, قال ربك, an kaman ga ti, للملائكة, malekanun dangani, إني, n ke de, خالق, n ke ni tagandaana ɲa, بشرا, fatadunke, من طين, gelli dori xayen di. طين, ay dori ɲa na ga na xoti. من طين, gelli dori xayen di. فإذا, bire ke be, سويته, n ga na timmandi. سويته, n ga na ɲama. سويته, n ga na gemundi. ونفخت, n putandi, فيه, a noxon di, a di, من روحي, gelli ɲonkinun ŋa. Woni Allah subhanahu wa ta'ala xallen yonkinun ŋa. Awret nan tara bugi yimme yonki kare ay. Allah subhanahu wa ta'ala kempe. Ay, aya honi yonkinu ŋa, kena hayri yonkinu, nabure, min mali, ndawti naburendi, ko anga konno mo gombe. من روحي ونفخت, n putandi, فيه, a noxon di, من روحي, gelli yonkinu ŋa, ken biren ŋa, فقعوا, xa nan xenu, له, a dangani, ساجدين, sujudane, xa nan sujuda dangani. Da ken ko malaikan dangani. Ken biren Allah subhanahu wa ta'ala, a ri yonki la Nabillahi Adamu de. A do renme ke ga saxa. I na tara yonki xisa ɲene ga kono. Yonki njoppeti n kolla ɲa. Yonki njoppeti n kolla. A da yaxo me ɲaxati. Yonki li katta laqqen ŋa, a tirgiso. A ti, Alla ta da ti alhamdulillah, a ti alhamdulillah. Alla yimme ti rahimaka rabbuk. Yonki li gijumen di, yonki li noxon di, yonki ɲanxama ga kiɲe tanu ŋa. An ga muku xisa yogo nanti yonki nga kiɲe noxon ŋa, a yaxen ŋa, parce que arjanna, a yaxen ŋa, i tiromu ŋa, yiganden tun xusara raga, i tiromu ku tun xusara raga, yonki maharo tanunda, ti wa garabasini gilli. Ken i ti hadamarenmen xortinte ɲeni. Hadamarenmen nan xortinta. A xortinte yogonu xalle nanda, ma yogonu xalle nga dangi. Ha? Yonki nga ri ma tanundi ke dore kundu. Allah subhanahu wa ta'ala tunkaxu a da sembe. Ken dore a ɲille na ɲa hate, na ɲa tiye, na ɲa ɲime, na ɲa xotte, na ɲa hore, na ɲa nuxullemu, na ɲa butte, na ɲa sondome, kun noxu ku ɲa hay hadamarenme, ke ɲa ga ɲa hadamarenme. Allah subhanahu wa ta'ala. Yonki. Yonki ndo hate. Haten palle yonki na hante. Yonkin xa halle hate na hasunte. Yonkin palle na hasunte. Yonki hadamarenmen di, misale ti na tintana go batiri ɲa, na go caja ɲa. Caja ke ga na buga ta ɲime. Batiri ga na buga ta ɲime. Batirin xa duro na hasuntay. An ga maro hadi. Yonkin do hadamarenme, yonkin do hatin pay kundu. Yonki na hantayi, an na ro hatin yede. Allah subhanahu wa ta'ala ti, biran be a ga ra Adamu taga, a da malaikanun xiri, nan ti lo Adama. A ti malaikan, a ti Adamu dangani, daga kuɲindi malaikanun dangani. Adamu giri kinanda katta malaikanun. Adamu da malaikanun ŋari. A wa arjanna noxo. A da Adamu taga, a da ronda arjanna noxo. Adamu ga ro arjanna noxo, Adamu ga saqa, a ga gilla daga ɲi yaxaren ŋi karanga, Allah subhanahu wa ta'ala da Hawa taga bakka noxondi. Kono Allah n xora. Kono Allah ni sembentenga. Allah ni sembentenga. Maxa hay kukun i ma ɲi no a de. An ga ra hadamarenmun dabari su wari, i da ɲa ho a da gano wani. Maxa da hadamarenmen dabari ho yogo wara ma ɲi no ŋani. Hadamarenmen dabari ho su an ga ra wari. An ga kawa hadamarenmen dabari ho su a da wutu ho a da ga ɲi no ŋani. Xa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ɲi no, ke ma ɲi no i me a lew. Ke ma ɲi no. An ga na ti dore, xa kita dore ke, na yilla, na ɲa hadamarenmen ŋa ɲi no ba. Hadamarenmen ma ɲi no. Ken Allah subhanahu wa ta'ala ti, biran be Nabillahi Adama ga ri kuɲindi, a ga ra malaikanun kuɲi. Allah subhanahu wa ta'ala ti malaikanun dangani, a da malaikanun xiri, malaikanun ga taxu. A ti malaikanun dangani, n ga ti n ga kebe tagana Adama ya hake. Ke ya ni n taga fo ke. Sasa, na xatu inde xaro Adamu, xa ga ti n dangani, na maxa taga. Xa ga ti n dangani, a ri ɲa sere xafu ɲa, xa ga ti n dangani, a ri ɲa karandana ɲa, a ga ri ɲa kunduwa. Sasa, ku bino hay ke, ku toxono bino hay ke, ku bino xa yaxen ŋi ya kundu. Malaika Allah da ho a ri ti yaxen ŋa yi, yogo na ti ken ni fofo go maxa duna noxo, Allah su koyi nanti sasa malaika na xara ku toxon koni n dangani. Malaikanun kori. Malaikanun kori. I kori. Yogono xa na ti ken ni malaikanun kanpata hana, malaikanun kanpata, malaikanu ɲimin wanu ŋani n tametu. A ti malaikanu xara ku toxon koni n dangani, malaikanun kori. A ti Adam girana ku toxon koni n dangani. Adam ku toxon koni n dangani. Malaikanun ŋa taxono. Adamu na girana ku ken ni yitte ɲa. Ken ni kiya, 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 ken ni naɲa, ken ni siɲa, ken ni, a da su ko lew na toxo ke su ko lew na nduguta. Ken ɲa ni i ga ko nanti tuwaxu ɲamenta. Allah subhanahu wa ta'ala ga ɲa mundana Adam, na fasanŋun taxun bangandi. Na koyi nanti Adamu ni sere fasangun ta ra banganti tuwaxun karaɲa. Tuwaxu. Ken biren ŋa Nabila Adam a ga ra tuwindi, فلما أنبأهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Malaikanu xa ga ɲi fofo kono, xa ga ra kebe kon jondi. A do xa daga halle xa ga ɲi kubenu kono. Yogonu tiya, i daga halle, Alla ga ti وما كنتم تكتمون, xa ga ɲi kebe hugundini, malaikanu nga ri halle ko i ga daga i ti, aw, Alla na honda bari, kebe ga liŋa da, xa antar no honda bari, hebe ga n xotono kuyi, Alla mbatta ga n façon anto kuyi. Ya ken koy duru na Allah subhanahu wa ta'ala ti wa kentu. Ya haga da tuwindi nanti Adamu pasa xay, boni da tuwindi, ken ni soxe ŋa malaikanu do hadamar kon pasu. Malaikanu do hadamar kon pasu. Malaikanu po siru, hadamar po siru. Kuɲan pasu malaikanu. Allah subhanahu wa ta'ala biran be Nabila Adam ga ra kesu kana nuguta, a ti malaikanu dangane xa sujudi Adamu dangane. Xa maxa yanqandi Adamu dangani. I na ti ke sujude ni kuyinden sujude ɲa. Kuyinden sujude ɲa, a ɲi dagana ken biren ŋa. Ken biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ti, فإذا سويته, n ga na dugutayi, فإذا سويته, n ga na ɲorondi, فإذا سويته, n ga na gemundi. فإذا سويته, n ga na taga, ونفخت فيه من روحي, n putanda di gelli ɲonkinun ŋa, ɲonkin ŋa, فقعوا, xa na n xenu, فقعوا, xa na ɲanqa له, a dangani ساجدين, sujudanoyi, ساجدين, dumaxa yanqanoyi, ken biren ŋa, Alla ga ti nan sujudi ta, فسجد الملائكة, malaikanun sujudi, كلهم, i su ka humante, أجمعون, i mumancu, i dammancu. Malaikanun su sujudi. An na mani si malaikan pakke, malaikan mani men. Sallan ke. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فسجد الملائكة, malaikanun sujudi, كلهم, i su ka humante, أجمعون, i dammancu, إلا إبليس, maganta Iblisa, ay gani shaytan, استكبر, a dundaraxu, استكبر, a du xoraxu, استكبر, a gongomboro, وكان, a ɲa, من الكافرين, bakka ballano, a ɲa kahini kafirun ŋa. Iblis hay ga kafiraxu do ke ya, a ga sigi Alla kaane. A hinan cigi Alla kaane. Kammundi, nan cigi Alla kaane. Nan bara dumaxa yanqandini Adamu dangani. Allah subhanahu wa ta'ala a da Iblisa na garama jigaxu, na takken bonondi ti o haba Adamu sababu ɲa. A ga bara o haba Adamu dangani. O haba Adamu, a xonne ɲa hiti Iblisa yi ba? Ha? Adamu, o haba Adamu, a xonne ɲa ni Iblisa yi. Seren xarawa walla di haba xonnen batte kamo. Awa xa walla di Iblisa batte xasu. Iblisa wo ɲamarna wona dabari. Iblisa no futunu katta lankute ŋa wona dabari. A no futu katta fofoy. A ga wo xawtu nanti o haba xonnen xani. O haba xonne ɲa. Ayan yere manda ken ɲa hasidaxu. Hasidaxu ndo dundaraxu. Hasidaxu. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra façon taw be kini Adamu ya, ken ɲa hasidaxu ndaraga. Ken ɲa xonnaxu ndaraga. Ay kammu ke de hasida wa Adamu kutande hana, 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 Allah kutande hana, hana, Adama renmun karanga, ken hasida wa Iblisa ga ra i kuta, Allah kuta. Allah subhanahu wa ta'ala ti إلا إبليس, ay malaikanun su sujudi Adamu dangani maganta Iblisa استكبر, a dundaraxu, استكبر, a du xoraxu, وكان, a ɲa من الكافرين, baka a ɲa kahini kahirunu. قال, Allah subhanahu wa ta'ala ti يا إبليس, a ti Iblisa dangani, Iblis, ما منعك, mandan kaba, أن تسجد, an nan sujudi, أن تسجد, an na dumaxa yanqandi, لما, fon dangani, خلقت, n ga ra ken taga, بيدي, ti n kittun pille. Man na, قال, Allah ti يا إبليس, Iblisa, ما منعك, mandan kaba, ما منعك, mandan barandi, ما منعك, an ta na kan betteya, أن تسجد, an nan sujudi lima, an nan bara sujudi lima, fondangani, خلقت, n ga ra ken taga, بيدي, ti n kittun pilliya. Ken ni dalila nanti kittu hillana Allah. I na kan moxo nta ken to, Allah ma ken kono da. A ti kittu hilliyaniya, o na ti kittu hillanaya. I na kan moxo, Allah ma ken kono da. A ti doromu ŋiya, o na ti doromu ŋa Allah. I na kan moxo, Allah ma ken kono da. O maxa simme xa nan tana ke moxo a ti. Allah subhanahu wa ta'ala ti Iblisa dangani, أستكبرت، أستكبرت, an dun daraxo wa ba, أم كنت, walla an ke ɲa, من العالين, gelli sere wuruginte ɲa, gelli Iblisa wuruginte ɲa, an ke ɲa ho fasangunte ɲa i ba. قال, Iblisa ti, أنا, n ke, خير منه, n ke yan pasay. N ke yan pasu Adamu. Iblisa ti yan pasanga. Xa kota sanga wala Iblisa bat. Har way minu hadamaren maxo ke. Sere be ga ra tuyini nanti yan pasanga. Est-ce que an ga wala da batte? An ta wala da batte. Iblisa da tuyini nanti yan pasoyi. A ti أنا, n ke de, خير, n ke yan pasu, منه, Adamu. Boyini manni, خلقتني, an di n ke taga, من النار, bakka yinbe ɲa ti. وخلقته, an da Iblisa taga, an da Adamu taga, من طين, bakka dore ɲa ti. Konda ken tuyini nanti dore, nanti yinbe ɲa n pasu dore. A ken pagara ken ɲa simma. A ken pagara ken ɲa simma nanti yinbe ɲa n pasu dore ŋa. Ay, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ken biren ŋa an ga dundaraxu, an ga sigin kane, an xarantay toxo ŋarjannan ka ke da, Alla ntay toxo kammu ke de, قال, Alla ti, فاخرج, an nan bogu, فاخرج, an nan punti bakka, منها, bakka arjanna di, فإنك, an ke ŋa, رجيم, an ke ni gidi wariye me ɲa. فإنك رجيم, an ke ni xatante ɲa. فإنك رجيم, an ke ni xate fo ɲa. Xatante a yi ni, i ga ra kebe xata. Xate fo. I ga ra Alla tondi bakka fo ŋa na ti ke ni xatante ɲa. Ay, a su na xatana, a su la tono bakka ya. قال, Allah subhanahu wa ta'ala ti, فاخرج منها, an nan bugu arjanna ke noxon di, فإنك, an ke ŋa, رجيم, an ke ni xatante ɲa, رجيم, an ke ni giri ware fo ɲa, وإن عليك, a wa an kamma, لعنتي, langande, إلى يوم الدين, ma katta tuganden kota, ay ga na alqiyama kota. إلى يوم الدين, ay ni مالك يوم الدين. Ma katta tuganden kota, ma katta alqiyama kota ŋa. Ken biren ŋa قال, Iblisa ti, رب, e n kama, ken biren ŋa an ga ri n xata, an ga ri n langa, an ga ri n bagandi. Ken biren ŋa رب n kama, فأنظرني, an ni n dugundi, إلى يوم يبعثون, ma katta wulliyen kota. Ala hi wurunu kalle ɲa, ko kalle na maxa i ke ɲa. An ni kike ŋarama, soro ŋulli kota, o na me ɲi. Kalle xa xa coye be ga yi, a mala hi ke ɲa. An ni n ke dugundi, ma soro ŋulli kota. قال, Allah subhanahu wa ta'ala ti, فإنك, an ke ŋa, من المنظرين, an ni an ga kahini dugundi yemmu ŋa. Xa إلى يوم الوقت, katta haqqati, kota haqqati, المعلوم, ke be tuyinte ŋa. Alqiyama hede. Ke ɲa ni Iblisa xarni kara. Kota na tuyinte ŋa na allini kara. قال, ken biren ŋa Iblisa ti, فبعزتك, Alla n kuna ti an kallanka. لأغوينهم, Adamu di bonjon, wallahi, min ga ri sankondi, أجمعين, i su kawmante, إلا عبادك, ma ga nta an komo ŋa, منهم, gelli da, المخلصين, an ɲi me ga ra kubenu xalasindi. المخلصين, an ɲi me ga ra kubenu kanda, Alla ga ndo kahiya. قال, Iblisa ti, فبعزتك, Alla n kuna ti an kallanka ŋa, لأغوينهم, min ga ri suraga ni su sankonda, أجمعين, i su kawmante, إلا عبادك, ma ga nta ti an komo ŋa, منهم, gelli di, المخلصين, an ɲi me ga ra kubenu xalasindi, Alla ga ndo kahiya. O na sigiri, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.